Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja Mongolbar, 16 tarík Julai 2024. Aijjar hóboror surhí. India Bormar hókumotor boithók, Bormar dimokrasir modot. Bormar militari daik ól Bangladecót gólibar kucíc, doriyat dufánor luksán, Rohingyar lare hamla. Israelor hókumotor hamla, Folostin cótor moot. Intarneconal decóittar aros, Bormar militari kaunsilor mogi kompanire pabondi lagaibór. Myanmar Arkan State Mongda cóoror Mistar Bulur entekalore dec bidecor Rohingyar perecani. Pakistanor hókumotor toiyari, Imran Khanor partire bon gorí zaibar kucíc. Bangladecót decóittar perecani, Rasel baifor háfot suwonor luksánor mukabela. Indiar hókumotor Praim Ministar Modir hókumotor Foreign Ministar Doktor Jaishankar de Myanmar militari cif Min Aung Hlaingor hókumotor dayor Foreign Ministar U Than Swe loiyóna BIMSTCr boithókor modde házir óiye de ibát Bormar bútore dimokrasi boni aibólla buli Indiar hókumotor torfóttun Bormar militari kaunsilore modot gorí zaibo de híyanor fúañtiyóna Bormar bútore asé de daik beggín loi miliyóna cántir torof wafes boni aibólla buli Indiar torfóttun lagatar modde kucíc gorí zaibo de híyanor fúañtiyóna. Héndilla Indian decóitte ókkol Bormar bútore bekanuni bon gorí raikké de hítarare zoldi wafes Indiar modde foóñsai dibolla buli militari kaunsilor hañsé aros goijjé de híyanor fúañtiyóna. Héndilla Bormar bútore lare zoriya atarafor refuji modde manúic ókkol duk fadde ar bekanuni fori asé de, héndilla bekanuni ziín niki nicá de oinno zuwa kélar ham ókkol gorédde mabela inore hótom gorí zaibolla de Bormar bútore din bodin hálot hóraf ói aiyér de híyanor uore yó perecani zahár goijjé. Yián óiye de Indiar riport. Myanmar Arkan State Mongda cóoror modde Mog hátiyar dóijjore dái edde militari kaunsil loi larái soledde ibár modde militari ókkol larái no fariyóna nizor zanore basaibólla buli fulic militari ókkol Bangladecór modde gólibolla kucíc goijjíl de héndilla 17 uore foijjonto hókumotor dayor fulic militari ókkol Bangladecór torfóttun bodhar laine faraibólla kucíc goijjé de ítarare Bangladecór torfóttun uçíbolla ezazot nodedde hálot loiyóna doriyar modde 17 uore foijjonto Bormar militari ókkol báñcedde héndilla hálotot asé. Ar saidor torfóttun Mog hátiyar dóijjore dái edde, Rohingyar torfóttun hátiyar dóijjore dái edde militari kaunsil loiyóna héndilla cúi zadde héndilla Hindu ókkol raikké de héndilla zaga ókkol elakar modde larái soledde ibár modde militari 200 uore foijjonto larái no fariyóna fissá zargói de héndilla hálotot asé buli yó Mog bagi dayor din bodin Arkan State Mongda cóoror modde bari aiyér de yíanot Rohingyalla bicí luksán edde, duni dayor torfóttun drone edde héndilla mizail loi hámla goredde ibát Rohingyar fara gór ókkol edde héndilla zan ókkol hári zargói de yíanor uore bicí perecanit asé buli yó Arkan Times or modde Mongdor bútore tin cúi zar elakar maincé aros goijjé. Yián óiye de Mongdor riport. Israelor hókumotor Praim Ministar Benjamin Netanyahur torfóttun Folostin Gazar uore háwai jáhaz loi hámla goijjé de ibát 100 zon hañsé foijjonto Folostinor maiyafuain, morotfuain, gurafuain foijjonto mara giyé buli yó Folostinor Health Ministry de Hamasor zimmadar Muhammador torfóttun perecanir sáte Israelor hókumotore hossúrbon diyé. Héndilla Israel edde Hamasor bútore soledde laráire bon gorí zaibolla buli Kataror cóor Doha de héndilla Ijip edde Amerikanor torfóttun kucíc goríleyó Israelor torfóttun Hamas ókkol Folostin Gazar modde asé buli hoiyóna háwai jáhaz loi hámla goredde ibát bekosúr Folostinor gurafuain ókkolor din bodin zan ókkol hári zargói de yíanor fúañtiyóna Folostinor zanore basaibólla buli honó sahara nái de yíanor uore becá becí perecani de duniyair torfóttun mabela yíanore diyan di zaibolla de Folostin Gazar modde insaniyotor modot foóñson becá becí zoruri buli yó Folostinor Health Minister or torfóttun aros goijjé. Yián óiye dé Israel report. Myanmar Military Council or torfóttun kuduroti tel edde gas ókkol din bodin Borma thiañ de US dollar billion or uore foijjonto din bodin faida hásil gorédde thiañ íin loiyóna Borma decóttar uore insaniyotor hélaf de genocide ókkol gorí aiyé de héndilla Mogi company de, Met de, Mef company inor uore international de Americanor torfóttu sanction pabondi lagaibólla buli international dhai de decóttar dhai 250 foijjonto miliyóna duniyare aros goijjé. Mogi company hóde íba Bormar military lla ekkán dhoóñr ekkán niyamot ar beca beci faida ókkol hásil gorí fare de company íbare pabondi lagadde óile military din bodin norom ói zaibói de híyanor fúañtiyóna dec bidecót asé de dhai miliyóna de Justice for Myanmar de international dhai de beggíne miliyóna military uore Mogi company re pabondi lagaibólla buli zoruror sáte aros goijjé. Inor zoriya decóttar uore beci hawai jahaz loi hámla ókkol gorí farer buliyó hoiyé. Yián óiye de international report. Myanmar Arakan State Maungdaw cóoror Feranfuru hóde fara híyanor modde zimmadari hísabe ham gorí accíl de lambadhaim foijjonto furan chairman Mister Bulure osinna maincór dhaiye ókkole ratiyar thaimor modde berahamidir sára kotole am goijjé de yiánor uore perecanir sáte híbar family torfóttun Arakan Times or modde report goijjé. Hontara hondhaye maijjé yián sáf gorí zani nofarileyó Mister Bulure kotole am goijjé de yiánor modde fura Maungdaw de héndilla Feranfurur maincólla ekkán dhoóñr beca beci luksán óiye buliyó Arkanor bútotte dec bidecót asé de Rohingya ókkole perecani zehér goijjé. Mister Buluye Maungdawr modde asé de Rohingya ókkolore modot de héndilla oinno zulumottu basaiyóna koumore cántir torof rakí milamici gorí modot ókkol gorí aitó de héndilla uggúa zimmadar accíl de híyanor fúañtiyóna. Ar híbar janazar modde beca beci Rohingya ókkol házir óiye ar híballa beggíne dua de ar híbar guná hátá maf gorí dibálla yó aros goijjé. Yián óiye de Mister Bulur report. Pakistan cricket kéloiyar baccá furan Prime Minister PTI or zimmadar Imran Khanor partyre muúmikká Pakistanor bútottún hámicálla ban gorí zaibolla buli Pakistan Supreme Court or modde dorhás gorí moddima kúli zaibo buliyó Pakistan Information Minister Ataullar torfóttun elan goijjé. PTI Imran Khanor partyr zoriya decór bútore bekanuni ham odde, decór bútore endilla beca beci kanunor hélaf odde, héndilla decór opposite mabol ókkol beca beci goijjé de héndilla sobutor sáñte hín Supreme Court or modde adalotor modde sobut pec goríyóna muúmikká PTI hóde dai híbare muúmikká hótom gorí zaibolla de muúmikká ar honó parliament odde búthot tíyai nofaré de héndilla torikare mabolare kanuni torof gorí zaibo buliyó, zibá niki ehónor thaimor modde Pakistan Muslim League de Pakistan People Party loi miliyóna ehónor thaimor modde adalotot dorhás goijjé. Pakistanor modde decór razar Prime Minister bút goijjíl de íbar modde Imran Khan beca beci búthe faileyó, zibá niki Pakistan Muslim League de Pakistan People Party miliyóna hókumot bañdí ziti faijjé de yíanot Imran Khanore lamba thaim foijjonto ziyólot de ar híbar partyre Pakistanor bútottú hámicálla bon gorí zaibolla lagatar kucícot tákibo buliyó hoiyé. Yián óiye de Pakistan PTI r perecanir report. Bangladecór cóor Dháka lóti cúru gorí 27cán distriktor bútore ehónor thaimor modde beca beci Bangladecór gura bura dhoóñr cóor ókkolottún mura fera algorot héndilla beca beci noiya uggúa Russell Viper app buli hoó, zibá hósura app de azar appor sistem loi dahá za de héndilla uggúa appor zoriya beci Bangladecór manúic ókkolottún janor uore de musibotor uore muckilotor mukabela ókkol gorá foredde yíanor fúañti. Russell Viper Snake ibáye héndilla Bangladecór bútore 6 macór bútore 600or uore foijjonto maincóre súiye de héçe bútottún 40 zonor uore foijjonto maincór jan ókkol hári giyói de yíanor fúañti. Russell Viper af ibáye súiye dé héndilla maincóre dhaktoror hañsé dabai ocúd anti-venom mari loiyó manúic ókkolóre dabai ibáye asór hom gorér buli hoiyéna Bangladecór Professor Doctor Muhammad Aminor torfóttun ferecanir sáñte elan goijjé. Russell Viper ibáye hoóñrodde héndilla hálot loi bicí maincóre dabai mari loiyó asór nogorédde yíanor fúañtina. Mamala iín bicí alok alok óiye dé yíanor fúañtina. Muúmikká diyan don becá bicí zoruri buli yó hoiyé. Russell Viper ye súiye dé thaimor modé manúic ókkolór hárt ókkol héndilla bon ói zagói, ar manúicottú niyác loite bicí tokolif ói zagói dé hálot loiyéna Bangladecór bútore manúic ókkolóttun húñciyar tákibálla dé Russell Viper snake ibár anti-venom ibáye ham nododde yíanor modé Bangladecór hókumotoré yó aros goijjé. Yían óiye dé Dhaka Report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya bekkúnoré tehedilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.